Malawi Today. Ima. Mawera. Yajirerezo. zambiri zimene zochitika ku Lilongwe fa siku libwino yayi ku Lilongwe ndekwa vutiratu zedi ndemone apapa nkhani ndionena kuti even atola nkhani nawonso akuyenda chokweza akusamba chokweza aonesedwa zinthu zoti sanazionepo ndipo akuonesedwa chimbenene kumeneko ku Lilongwe ino tangoganiza nonena kuti mkatikati mwa wiki ngati mmene mumu town ya Lilongwe ilizi siku libwino anthu akuthamangisana akugendana mmene mumu nde chinthu china ndichonena kuti chachikulu chimene chikuvuta ndichoti kwa kunaperekedwa chimene mukananena kuti kunaperekedwa chiletso chonena kuti mademo asachitike ndipo chikalata chochokera kwa DC chinayankhula kunena kuti anthu sakuyenera kupanga mademo lero chifukwa choti apolisi azakhala busy ndi ntchito zina koma ndizodabwisa kwambiri kunena kuti lero mmene kukucha polisi azaziratu town ya Lilongwe ndi anthu zokwadabwisa kunena kuti amesa kuti amanena kuti apolisi sakapereka chitetezo chifukwa chonena kuti kumaloku apolisi azakhala kuti ali busy ndi zinthu zina ndeno apolisi koma azaziratu ndipo akumenya matiye gasi kumeneko akumenya usokhesa misonzi kumeneko nde zikudabwisa kwambiri ndipo anthu alusa kwambiri pamenepo nde aliyense sakumva zanzake yayi ndeti makamba nkhani yokhuzana ndi atola nkhani kunena kuti atola nkhani nawonso aonesedwa chimbenene moti anazaza mu galimoto ya Luntha Television kubisala akulesedwa kutenga nkhani atola nkhani akulesedwa kuti atolere nkhani ina iliyonse yokhuzana ndi mademo amene wawa akwathamangisa wina aliyense amene akuoneka kuti akuyenda mu Lilongwe akuoneka kuti uyu akuoneka ngati wabwera ku mademo amene iye akumenyedwa akuchapidwa simasewera amene iye akuonesedwa ndi zinthu zimene zili mmene mumu zimene zatenga zikwanje nde nkhani zambiri ndezikuchitika apapa tikhala tikupa kuponyerani ma updates osiyanasiyana koma osataya nthawi subscribe share like and comment tipange subscribe kuti ma updates amene wanda atipeze panopa tikhale china chonse tili informed mu nthawi yoyenerera ineyo ndikhala ndikubwera mu nthawi so ina iliyonse tikupasirani zimene zikuchitika ku Lilongwe tiye nazo tikhale tikuonera zimene tikhale anthu oti tikuzitsata tiye nazo ya ndemene tinakulongosolani muzonena kuti atola nkhani akuthamangisidwa kumeneko ndipo akuonesedwa chimbenene zambiri zikulongosoledwa mu video iyi imene Luntha TV yakulongosola ino mutha kuona onena kuti panopa siziliso mocheza chifukwa mademo amene odachitike lero mwanjina ina iliyonse ndipo anthu amene kuti apange mademo mwa ufulu wawo komano anthu even atola nkhani alibe ufulu umeneko nde zinthu sizili bwino kwambiri zinthu sizili bwino nde mmene timalongosola mujonena kuti atola nkhani amene kuti ndi anthu amodzi amene kuti azitetezedwa komano sizili choncho chifukwa iwo ndi amene akuthamangisidwa kukhesedwa usokhesa misonzi lero mneneri wa chipani cha MCP Mai Jesse Kabila mukulongosola kwawo akulongosola kunena kuti zipani zotsutsa zikuyenera kuti zipereke umboni onena kuti anthu amene ali mu msewu ndi zikwanje ndi MCP akuti iwo akutsutsa mbiri yonena kuti MCP ndi amene atuma zigawenga kuti zikakhale mu msewu muja ndi zikwanje kuti zilepherese mademo nde iwo mukulankhula kwawo akulankhula motero kunena kuti boma sili kuzowapo kanthu ndi zimene anthu akufalisa kunena kuti
akulephesa mademo ndi anthu aboma komanso amene ali munsewu kulimbikisa violence amene wakutenga zikwanje CIMCB nde zambiri zikuchitika ndipo zambiri zidakalipo. Ifeyo tili pano monga tanena muja kuti tili pano kupasirani every update nde takhala ni pompo tiye tipitize kuonera zimene zizi tisafowoke dzikoli ndilawina aliyense. Ola kuchokera nthawi imene bwana mkubwa wa boma la Lilongwe Dr. Lawford Balana anatusakalata yoletsa amene amafuna panga zionetsero kapena amene akufuna panga zionetsero zodana ndi ulamuliro umene ukuchitika ku bungwe la Malawi Electoral Commission komanso National Registration Bureau NRB komanso omwe akusogolera zionetserozo atauza atolankhani kuti ngakhale zimenezo zachitika iwo sakuopa sakusiya abwerabe kuti adzapange zionetsero. Titabwera pamalo pano tapeza kuti pali anthu amenewa sitikuwadziwa komanso akuonetsetsa kuti ngati galimoto likubwera aziliuza kuti lizidutsa komanso anthu ngati akudutsa azidutsa koma munthu aliyense amene akufuna kukhala pano ndikungoyima mwina kumafuna kuonerera akumamufunsa mafunso akuti akumamuuza kuti asuphepo akunena kuti sakufuna kuti kulongo panopa pachitikepo zionetsero na anyamatu zinthu manja mwawo amene imene ikitayiona komanso ziwanje ndi njira zina zotero zimene akuoneka kuti aonetsetsa kuti munthu aliyense amene akufuna kubwera pano kupanga zionetsero kuti munthu amene mwina athane naye. Taonako kuti pala apolisi angapo panabweranso timbaula ndikudzazungulira komano kukuona kumene zionetsero komano kufika makadali pano zidayambikepo komanso kumbuyo kwa chimene chikuti jambo la chikamera ola kuchokera nthawi imene bwana mkubwa wa boma la Lilongwe Dr. Lawford Balana anatusakalata yoletsa amene amafuna panga zionetsero kapena amene akufuna panga zionetsero zodana ndi ulamuliro umene ukuchitika ku bungwe la Malawi Electoral Commission komanso National Registration Bureau NRB komanso omwe akusogolera zionetserozo atauza atolankhani kuti ngakhale zimenezo zachitika iwo sakuopa sakusiya abwerabe kuti adzapange zionetsero. Titabwera pamalo pano tapeza kuti pali anthu amenewa sitikuwadziwa komanso akuonetsetsa kuti ngati galimoto likubwera aziliuza kuti lizidutsa komanso anthu ngati akudutsa azidutsa koma munthu aliyense amene akufuna kukhala pano ndikungoyima mwina kumafuna kuonerera akumamufunsa mafunso akuti akumamuuza kuti asuphepo akunena kuti sakufuna kuti kulongo panopa pachitikepo zionetsero na anyamatu zinthu manja mwawo imene ikitayiona komanso ziwanje ndi njira zina zotero zimene akuoneka kuti aonetsetsa kuti munthu aliyense amene akufuna kubwera pano. Kwa amene mungotipeza kumene osayiwala subscribe tiye ndipange subscribe ma updates azitipeza like share comment tiye nazo. Komanso kumbuyo kwa chimene chikuti jambo la chikamera pano pa Lilongwe Community Center Ground pamene ndi pafupiso ndi hotela ija ya Simama. Malo alunza ndi Robert Edward. Ola kuchokera nthawi imene bwana mkubwa wa boma la Lilongwe Dr. Lawford Balana anatusakalata yoletsa amene amafuna panga zionetsero kapena amene akufuna panga zionetsero zodana ndi ulamuliro umene ukuchitika ku bungwe la Malawi Electoral Commission komanso National Registration Bureau NRB komanso